Helo, fy enw i yw Calon. Helo, enw fi di Ayla. Helo, fy enw fi i Jade. Ac mae'r tri ohonon ni hefo diddordeb am hanes Cemaes. So, da ni yma heddiw tu allan y canolfan i dysgu ac ymchwilio am hanes Cemaes. Sydd gyda fi. Mae yna lot o bethau diddorol yn y ganolfan Cemaes yn gynnwys lluniau ac arteffactau. Mae gŵr bonheddig yma yn aros amdana ni ac yn barod i helpu efo'r gwaith ymchwil. Ted Lewis ydy menw fi, Ted yr Ardd i bobl Cemaes sy'n nabod i. Gan mod i'n byw yn yr ardd a wedi byw yno o'r dechrau. Ges i hynny yn y tŷ, ac yno dwi wedi cael magu a'r pentra wrth gwrs wedi bod yn bwysig iawn i mi ar hyd y blynyddoedd. Helo, Gia. Ia chi? Dewch yma. Mae'n alyniad difyr o'n dewch chi weld rhain o'n hyn rwan. A hen Cemaes ydyn nhw. Gallu deitha ni amdan plentyndod chi yn Cemaes. Hogyn bach Cemaes oeddwn ni o'r dechrau. Da ni'n byw yn agos iawn i'r ysgol, yr hen ysgol rwan, nid yr ysgol da chi'n mynd iddi. Da ni'n clywed hanes bod ysgolion yn Saesneg iawn ers talwm. A plant ddim yn cael siarad Gymraeg. Ond dwi'n yn cofio hynny o gwbl, da ni'n cael siarad Gymraeg. Fain ffynno ni. Wel, yn y pentra ei hun, pan da ni ddim yn yr ysgol, ond am tro da ni'n mynd i wneud, ond be da ni'n wneud yn hunan. Be da ni'n dyfeisio i'w chwaraeon bach. Oedd yna dag rhyfal, deud y gwir, yr ail rhyfal byd ydw i'n gofio ora. Ac da ni'n chwarae soldiwrs, y milwyr, da ni'n chwarae te, a gwn, a saethu, a cuddio, ac yn y blaen. Da ni'n cael lot o hwyl felly. Ac oedd o'n mywyd bach difyr iawn, deud y gwir. Oedd na ddau neu dri adag arbennig ar y flwyddyn. Adag trip ysgol Sul. Oedd na drip yn mynd o'r capal i'r hyl. Dyna chi ddwrnod o hwnnw. Ac oedd y tren wedi dod i Amlwch erbyn hynny. Ac o'n i gyd cael mynd ar y tren i'r hyl. A oedd yn hyl fe oedd na bob math o bethau. Diwrnod arall oedd diwrnod y syrcas. Oedd y syrcas yn dod yma o Amlwch fel arfer ar ei ffordd rownd yde. A bydda'n dod i'r gau yn Cemaes. Ac yn mynd am un diwrnod fel arfer. A wedyn mi fydda na lewod yn y rhain nhw. A mi fydda na eliffant wrth gwrs yn eich un. A mi oedd hwnnw yn hwyl dda. Gweld yr anifeiliad. Llgodan fawr mwyaf yn y byd y bydda nhw, ond ei llgodan fawr oedd i ddeud y gwir, i'w gredur arall oedd o. Ond oedd yn dipyn o faint. A wedyn, bydda yna sioe bach yna ni'n dweud, yn dod yma. Bydda honno'n aros wsnos neu bythefnos, lle bydda swings a rhyw bethau taflu pel at y coconut, a rowlio ceiniog a rhyw bethau felly, a canu fawr. A dyna fydda'n hwyl, clywed y canu yma. Dyna chi'r 3 diwrnod mawr yn y flwyddyn, pe fydda'n ni'n cael adloniant felly. Sut mae harbwr wedi dylanwadu ar y pentra? Be dwi'n gofio ydy bod yr harbwr gynno ni, neu'r piar oedden ni'n alw, deud y gwir. Yn alw yn harbwr o gwbl piar oedd o ni. Ac oedd o yn rhan bwysig o'n bywydau ni. Oedd o wedi cael ei godi o flynyddoedd yn ôl. A mi ddaru'r môr i chwalio i ddechrau. Ac oedd yn ail godi, neu harbwr gwell wedyn. A wedyn mae oedd harbwr bach, wedyn pyn bach pellach allan yn y penryn. Harbwr mwyn diogelu cychod o'n yna. Cychod bach iawn iddyn nhw, cychod rhwyfo, 2 rwydd a pawb yn mynd el hyn. Pen o'n i pyn bach hynach, mi ddodd na injan, outboard yna ni'n galw nhw, tu ôl i'r cwch. A mi o gyn bron bawb o'r pentra, gwch,
Ydda ni lawr ar yr harbwr ar y piar, trwy'r dydd yn chwarae ac yn rhyw bysgota dal crancod ac yn y blaen. A mi oedd o'n le difyr iawn. Ydda ni cael gwrando hefyd straeon yr hen bobl, ynde. Porth y Wigyr oedd enw Cemaes, neu nhw. Un o'r 3 porthladd mwyaf, neu pwysical, o'n i'n dweud, o'n i'n beth am mwyaf, yn Brydau. Dwi'n yn gwybod beth yn ymlaen ag hynny, ond da ni'n mynd yn ôl i'r hen o'r sefyllfaoedd hynna. A mi oedd pysgota yn bwysig, oedd bita pysgod yn rhan bwysig iawn o fwyd pobl. Yn y Gaea, wel, toedd ddim modd mynd allan, oedd tywydd rhy arw, o môr rhy arw, ac fydda'n rhaid cadw'r pysgod yn bydda. Doedd am ffridge, ac fydda'n cael ei cadw mewn casgan fawr, a roed halan arnyn nhw. A oedd yr halan yn cadw nhw rhag mynd yn drwg. A mi fydda yr harbwr yn cael ei ddefnyddio felly. Ond hefyd, y fwy pwysig o bosib, mi oedd y llonga glo yn dod i mewn. Yna lun yma ohonyn nhw, nifer ohonyn nhw wedi dod i mewn pan oedd y llanw yn cael ei atau. Star of Hope a'r Galofidiam a nifer eraill. A wedyn oedd y glo yn cael ei ddadwytho i drol a cheffyl. A mi fydda yna bobl arbennig ar gyfer hynny, yn dod lawr pan oedd y llong wedi cyrraedd, fydda'r glo yn cael ei drosglwyddo o'r howd y llong i mewn i'r drol. Achos dwi'n siŵr bod diwrnod y llong o'n cyrraedd yn diwrnod mawr yn doedd. Pawb eisiau gweld ti a chi cael dipyn mach o'r glo oedd i disgyn ar rhywbeth felly. Oedd a cael pob crepyn o ydag hynny. Pobl eitha tlawd oedd yn y pentra yma, deud y gwir. Na ni'n byw'n iawn, wrth gwrs, pob beth yn iawn. Ond oedd a cael rhyw chydig bach felly weithiau. Wedi'r llonga glo beidio a ddod, a'r rheswm am hynny oedd bod y tren yn dod i Amlwch ynddo. Ac oedd y glo yn cael ei gludo ar y tren yn haws o lawer, a chi tom yn dibynnu ar y tywydd ac oedd. Ar ôl hynny, mi ath y pysgota i lawr chydig, hefyd ddim gymaint o angan i'r teuluoedd pysgota mi ddifoliad. A be oedd yn digwydd wedyn, mae'n debyg oedd yr harbwr yn mynd yn harbwr i blesera, i gael pen o hwyl. Cychod, hwyliau, cychod, modur arnyn nhw. Chi, pobl yn cael hwyl o'r cwch, yn hytrach na defnyddio'r cwch i gael bywoliaeth. Sut mae Cemaes wedi newid dros y blynyddoedd? Fydda ni gyd yn mynd i'r gwelyau efo canwll, neu lamp ar y ffin ar y bwrdd. Doedd na ddim switch electric o gwbl, ond a doedd na'm dŵr yn y tŷ. Oedd na ddim peipiau dŵr ar y stryd o gwbl. Fydda ni'n gorfod nôl y dŵr mewn 2 bwced i ffynon. Ac fydda ni'n gorfod cerdded i lawr i fanno, bob tro oedden ni eisiau dŵr ifad a dŵr i wneud bwyd. Fydda ni'n gorfod cario hwnnw mewn bwced. Oedd o'n drwm chi ac oedd o'n disgyn am ben eich traed chi ac yn y blaen. A dwi'n cofio, oedd na hen ddyn oedd yn byw drws nesa i ni, cyn i mi gael yng ngeni. Cario dŵr oedd i waith o. Ond yna fo, mi ddoth y dŵr ar pwmp, ond pwmp ar y stryd o i ddechrau, weddol agos atan ni. Ydy, mae'n pethau di gwella yn yr styr yna, siŵr o fod ydy, cael trydan a chael dŵr yn y tŷ. Strydodd wedi newid yn arw iawn, ydda ni'n cael bob peth a ni eisiau ei ddita yn Cemaes. Siopa torri gwallt hefyd, ond torri gwallt yn beth, wel, poenus, deud y gwir chi. Tona ddim trydan ag oedd, wedyn oedd rhaid i'r barbwr dorri gwallt efo'r hen glipars llaw yna, a tynnu gwallt oedd yn lle torri gwallt. A fydda neb eisiau mynd i gael torri gwallt. Ond erbyn hyn, da ni, mae'n hwyl dda dydy cael mynd i wneud y chwallt rwan, dydy. Wel, lle fel oedd o, tawal ar y stryd, a mae'r trafnidiaeth mynd a dŵad efo car a bus wedi newid yn ofnadwy mae'r stryd. Mae'n llawn o geir rwan, dydy. Rhyw 2 neu 3 car o mewn sarni. Oedd prifathro efo car, ac oedd yna rhyw 2 deulu arall efo car.
A'r bus, wel, dwi'm yn cofio'r hen bus, ond y hen bus em hasiwn yn mynd i Amlwch, ond yn mynd pellach na hynny. Yr alma fawr oedd pobl yn galw'r bus yno. Mae yna lun ohono fo yma, oedd o'n stopio wrth ymyl gwesty'r ligor ar stag o fanna. A wedyn oedd yn talu nhw chydig o ginioga a ffwr nhw am Amlwch. Mae'r pentre wedi mynd yn fwy prysur o lawar iawn. A mwy o bobl, mwy o fynd a dŵad, a'r mae'r iaith wedi newid i ryw radda. A yna, ddigon o hwnna, ni medru siarad Gymraeg, gyda chi yma iddio o mi ydych, a mae'r ysgol yn helpu hynny, yn siŵr, bod chi'n medru tyfu fyny i siarad y ddwy iaith. Ers talwm, dim ond Cymraeg, fel lot o'r plant yn medru siarad y chi, yn cael traffath efo'r Saesneg yna. Ond ydy, mae'r pentra yma wedi newid yn fawr iawn, dwi'n meddwl. Ydy, mae'n dda bod ni'n medru cofio'r gorffennol, ond da chi yn sicr eisiau edrych ymlaen i'r dyfodol rwan, oes. A cadw Cemaes yn bentra bach difyr da, pe. Da iawn chi. Diolch fawr chi am ofyn y cwestiynau. Mae'n bwysig iawn, dwi'n meddwl, cadw co am y pentra fel roedd o. Diolch am le fel hyn, y ganolfan treftadaeth. Mae yna treftadaeth bwysig, werthfawr iawn i ofalu amdani. A mae'r adeilad yma yn gwneud hynny. Mae yna stor o lynia. A mae dda gweld y plant yn cymryd diddordeb. A dwi'n gobeithio fydd hyn yn cario ymlaen ac yn edrych ni ychwanegu at y stor, yr helfa sydd yma. A diolch am le fel hyn, fel canolfan i wneud hynny. Da ni wedi dysgu lot o pethau amdan hanes Cemaes heddiw. Ayla, mae da ti wedi mwynhau? Dwi wedi mwynhau gwrando i Mr Ted Hughes yn deisa ni amdan y gorffennol. Dwi wedi dysgu oedd pobl yn dod â bwcedi i cael dŵr i coginio ac ymolchi ynddi. Dwi wedi dysgu am y syrcus yma blynyddoedd nôl. Diolch am gwylio! Tara!